nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sai Kabusol na Saray Balasubas. Only in the morning. Matatakaw at gobyerno tansyo syudad. Only in the morning. Inarubalat na Saray Nalalamas San Mananisya at Katuwaan. Only in the morning. Alas 7 hanggang alas 8 ng Kabuasan. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Only in the morning. Tayo'y mag-ocho-ocho. Punto-uno. Ocho-ocho. Punto-uno. Ocho-ocho. Punto-uno. Ocho-ocho na mag-ocho-ocho. Punto-uno. Ocho-ocho. Punto-uno. Ocho-ocho pa. Only in the morning. Maabig, magayaga, masayaksak, ya kabwasan ada balang sinansake ya pinablin dumuringel na saya na programa tayo. Early in the morning, kantabay tayo ada technical side si El Presidente Engineer Nixon Dakal. Only in the morning. Sa amigo yo, your one and early in the morning, so nakaulup yo ada pangiya parungtal na saray manuna niran impormasyon na balita, saray controversial tan sensational Iran issues, yan pag yung nakabatan na pinawiran, pakaasulan na aral aliwan panderal. Okay, ay greet ko palaray ay masakbay Iran mangi lulugay at saya na programa tayo. Ay, sandara iset, pangkal na yo. Amaya-amaya tampol. Okay, Leo Rosario, Teresa Cornel, Bads Vidal, Manong Benjo Villanos, Rodi Fernandez, si Master Sarlo Gonzales, Robert Aguado, si Brother Saldi, Saldi Bautista Senior, tan si Saldi Bauson, si Kapitan, si Jamie Torio. Good morning, amigo Irenyo Velasquez, Daily Nor Sagaray, and JJ Gamboa. Anamiran minutos, kasumpalan na alas 7 ada Kabuasan. Wala ray mangi pupus ada social media ya nambulos lara na danom malapo ada bingatan na Ambuklaw Dam. Hanggaman untan aratan niya danom ya ibubulo sa tati gagimira malapod sa aratan niya dwara ng Kabalo Dam ada bengget di tanah dakplan at agniya tanton makaapikto jaad luyag tayo na Pangasinan ta sampaten itan
sampaton itan na San Roque Dam. Kanyan na wala may anong nung kulalamat na niman, ya ipapalapag na vloggeris, ya politiko at ate gagimira sa kwanto apektado tayo at sa tay tay bingatan ambuklaw dam, yan ang release na sa danom. Pero andi, tini apektado o da satan, kanyan na ag kayo ni mampapanik, ag kayo maninervyos ita, hanggang manuntan, balat, nakaukulan nyo, so mamprepara. Batay at sa may impormasyon, yan ala tayo, mumonitorin tayo, agni critical, so water level ditan at San Roque Dam. Agosto 18 natan, di ba? Nan August 17 na karuman, wala ni ada 272.14 meters above sea level. Aya ikumpara tayo ad satay 280 meters above sea level, so normal high water level. Agto ni asabitan at ati gagimira, so 280 meters above sea level. Yasi katulatan, so nayari na pang kindalatsatan, pan Lucas, tan pangibulos sa may spilling level, yatatawagan tayo. Kabalo yan. Ngamanuntan, sa kaya punto tayo saya, at atagay so inflow, atagay so inflow, nan samay outflow. Unaabot ada 570 cubic second, so unluloob ay danom sa outflow 188 CMS, kaya patuloy una atagay so karga na sa reservoir no mampatuloy, so maksil ya panuuran-uran gabayton ibaga nayarin na uman na bago tan plus, so abitla ya sitwasyon. Jada Pangasinan natan sa San Roque Dam walala at 272.14 meters above sea level. Sa normal high water level 280 meters above sea level. So singgermutla, di ba? Okay, 272 8 meters sa batla, nayarin na napanumatlatan o dino walalad high water level. Mayan di mala, so spilling tutan na ani. Diyat sarayan na kaplusan ang kapuni. So bago unabot the high o normal high 7.86 meters sa spillway gates at zero ni sarayan na kaplusan. So sa net inflow at wala da unsulok ang kulang ya 382 CMS. Kanyal ang kapuni, so spillway release saya. Agto gabaya ibagaya ang kapoy posibilidad ya pakadulap downstream areas ayay patuloy haba ng dagat. Asing haba ng dagat layay dulak tayo diay. Habagat. O no baliktar mo tay habagat tagbaha. Aray itatagay na saray river tributaries, aray ilog. Tan malapumot sayay uran, kailangan tayo raraya ya bantayan. Numambilang sa concern tayo at sa posibilidad, ya nayarin Undulap, Kalasyaw, Dagupan, Santa Barbara, San Carlos, Lingayen, o inerman niya parte luyag na Pangasinan. At nangnangan tayo so untalan na status na
Sa dam, Agno River, aratay arom iran na kailugan, singa Pantal River, tan sa rainfall forecast, tan ditan tayo naliknala at ati gagimira, tan kinmutan, kailangan tayo lay pantaryad sararayan nayarin na peligro ya unsabi, eda satan at ati gagimira. So far, Agninan Lucas, so sa Manuel San Roque Dam. Pero amay Duaran Dam, sa binga tanang buklaw, at mangibubulos ira, patuloy niran mangibubulos na danom, yasampatan itan na say San Roque Multipurpose Dam. Yaatan, at undalan mo't itan, mangibulos ira danom undalan, kwanda ad Agno River. Agno River, yung pawaitan, at Bayambang, Alcala, San Carlos, mawaitan at San Carlos, one overflow, unlaad Kalasyaw, si Kalasyaw, unlaad Santa Barbara, or unlaad from Santa Barbara, Kalasyaw, Dagupan, apektado timot lamlamang at ate gagimira. Early in the morning. Sa irap tutan, no, sabayan ni nasatay high tide. Early in the morning. So, nakaukulan tayo siren, so manalwar, nakaukulan tayo so manalwar, at sararayan na kipapasan tayo, luyag tayo na Pangasinan. Aliwamot siya luyag na Pangasinan labat sa apektado at atiga gimira. Actually, tatawagan tayo na global warming pero masyado lan andukay. Yan paniirap tayo. Masyado la at atiga gimiya pansasakbat tayo na unyalan na kairapan. Sayay nagagawan aglamanunda kalamidad. Wala lamat so namamataan posibleng unloob lalamat pinablibiran na dumeringal another typhoon ibabagaran super typhoon. Early in the morning. Nakaukulan tayon talaga so mandasal pinablimiran na dumeringal ta piano natunawlatan so abitlay tatawagan tayuran bagyo yaglaratan kumun unsabi bansa tayo yan natin dawlatan kadayatan. Okay? So, arom niran impormasyon na balita, ay alamat lantin, wala rin unyan na calamity sa problema na-encounter tayo, idadalamdada si katayo ng karuman, anong nangyulara tay watan iran kulkulan nilira satay relief. Nilira satay relief. Walamat so mangidadalam sikatayo ditan wantuy ay dapat 0976-194-5713. Sa ikwanto, good morning Kuya Orly, dapat house to house so ituran aliwa so walay istablabat so makala aya wala ni pirma na sakaya barangay kapitan kwanda o agdaya house to house kuno kanyan wala ray agmakala lano agakaalyado na sararayay kabyangan na manuuloy ayay bagyo aray aron pinanabangan danitan
Araramay aron pangkwartaan danitan. Early in the morning. Antula kasi konsensya da raya. Wala ni kasi konsensya da. Pangkwartaan mo ni iraratay untan iran calamity fund. Yaon sabi at kadapadapan. Early in the morning. Araratay watan iran pundon na buburiki. Yatawagan tayo tan. Okay, another complaint. Malapod 0994-685-8852. Agyula bibilaan sa number ko, idol. Ay, bitlat la. Pasensya ka la. Ang gano jad lasip grande, relief dynasty mat. So, nagagawa. Wala ko na sa kaya pamilya ditan, ya kumpleto yung ngarandad listaan no relief. Agda tutumbukan by sakay pamilya, sakay lambungat. Relief individual. Ad pamilya na, pamilya ribbon. Ribbon. Early in the morning. Antong klase na ribbon tan. Red ribbon. Ambal balanga. Aliwala ba't siya political dynasty kwanda so problema ka orle relief dynasty ta betangla na pamilya ay nako. Happy birthday manaya kinan Maestro Augusto Mejia. Greetings, malala po at kinan sister mo, Madam Christy Cantago. So, happy birthday at kinan Maestro Augusto Mejia. Tan, happy retirement bilang teacher. 43 years in service. Ditan at City High Nambangat. Okay? Kailay abig tuya, nanretiro la, sabat kura karuman ng divine. Diay mall. Kanya ingrid kumot na happy birthday. Si Maestro Augusto Mejia. Okay. And good morning at kinan Engineer Felix Kakang Siapno and si Christy Cantago. Ang gapoy orong nata, no? Ang gapoy loob at gobyerno. Tamang ipapatunton na sa alternative work arrangement at sayan agaw. Ang ipaway na memorandum circular. So, Malacanang, memorandum circular number 128. Ya mangigaganggan at sare amin ay sangay na gobyerno ya mangipatunton na samay alternative work arrangement aliwalabat ladya da Metro Manila kabyangan met ladya saratay probinsya na Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Benguet, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Cavite, Batangas, Rizal, Laguna, Tan Occidental, Mindoro. Ay nako, balag yaya nasasako palalamot siya apektado sa ay kalamidad. Unong adganggan, aray ahinsya yawalay pikabyangan, trabaho at pangiter na saray manunaan iran serbisyo, lautla at abig laman, ditan at Department of Wealth, Department of Health, Department of Wealth. Kasi kini ang kalusugan ay kayamanan. Kanyang balbalag sa kwarta mo ditan. Antoy makasangag no akin kanda nakal yatampol ang kapuni duay bulan talibulan naman si serbi bilang health secretary si tuan pahalti man mo tinakawa agtulabak kuno pirmaan may 3 billion na anti tuberculosis vaccine. Inekalda. Early in the morning. Wala lamot. So, balon insalat da, duara nata niya undersecretaries
So nan resign ditan at Department of Wealth. Early in the morning. Department of Health kasi health is wealth. Ay nako. So iraratay arum nira direktiba malapod saray local chief executive ipatuntun kwanda so alternative learning modes. Ay karuman kalabya labila amay apok. Uyag kwanta nanti uyagan to mikukulkul banaya cellphone anturara may bibisyo anda at sararatay gadget da tatay gagimira. Malbalag sa impluensya tuya. So, bitlan cellphone. Anyan kailangan learning modes para saratay klase amin ya pampubliko tam pribadon eskwilaan at saray abanggit iran lugar. Nayari naman kunon na mangipatunton so local chief executive at saray localized cancellation or suspension na klase trabaho at sangay na gobyerno unong at sayad igaganggan ya regulasyon lay malaputan at Malacanang. Diyan pribadong sektor sa pansuspindi na trabaho pang ipatunton na alternative work management at walala at discretion tan decision na management at saray pribado no mga ipatuntun iray alternative work arrangements walala at desisyon na say management. Kaya pinirmaan la tatay gagibira ng Acting Executive Secretary Rap Recto sa Memorandum Circular Number 128 ng Karuman. Ng Karuman itan. Pinablimiran na dumarengal. Pero ang gaman untan wala so untalan work from home wala mo't iraramay working from another home. Working from another home makakalag si El Presidente Nixon da kalasatan wala ni konda so working from another home. Aliwala ba ya diman at work from home. Early in the morning. Kumusta la? Araratay marurunong at sararatan ha? Ararama amigo tayo. Ya talagan ag-aira nasisiro at satan. Okay. Kumusta mutla at kinan amigo Roger de la Cruz tawag imano to sararatay kabandaan to ditan at puguchiko ya si kayo so manalwar manalwar ta delikado walalay kabandaan nyo ya nalner ay nyanurda ditan at Pantal River. Okay walay sakoy teacher so Nantex, ada si katayo kanto jay. Good morning, Sir Orly. Suspended sa work, pero papaluuban ng OIC School Division Superintendent. Imay umpirma na papilis na saray expanded career progression master teacher applicants. Akin, yauna untoy master teachers, samantalang wala ni ramay retirable laya teachers tan anggapuni budget para at saramay almost 50 expanded career progression. Aya at siguro unto not sure kanto no first batch or second batch kwanto dya pero akin at master teacher so papa apurato kasi say non-apply amay aramay aleds tayo la girlfriend tan amang kunoy asawa na sakay ya little mayor ay nako
ay sigayo iyamot yu raratay untalaran illicit relationship yo agyo masyadon kapabulgar do na may atay flaunting your paramour ay aliw-liwamot itana no nanuneng na sararatay fellow teachers yo nanuneng ni nasararatay estudyante yo ya masyadon na bulgar iraramay lampungan Early in the morning. karinyuan nanuneng da kayo ay mabambanday iyamot yo iraratay illicit relationship yo Early in the morning. wat tanyala na nga napapaboran iraratan siyempre napapaboran nandiag to kapagbigyan nagmupaboran kanyan dakil mo ta aglaon dadalan kwanda ada merit promotion aya at no siya palamay gabayda nga pulararatay merito yung tsaray qualification nako Early in the morning. good morning at kinan sir Marciano U. Soriano Jr. PhD CISO 6 OIC SDS. Address da niya. Suspendido kwanda ka trabaho pero paluluubon da. Iraramay mampirma na papilis na saray expanded career progression master teacher applicants. Early in the morning. At wala ibabagaradya Araman ko no retirable teachers at ang kapuni budget para sa may almost 50 ECP not sure no first batch or second batch. Akin kuno master teacher so papaapura to. Kasi say mana-apply kwanda oy nako. Alleged gaylaya kagkabwasan lang ulan marites Early in the morning. anong tumuto itasay dip edot nagmaliw mo ilan singa departamento labatla na City Hall. Early in the morning. Kwanto jay sir makakahukuhan na naman yung anak ng tagalista na nasa ibang bansa kwanto ay atam may ng karuman ya makala si OFW puwera si taga Herero atam may pangkukulkulan da ditan ad Kamanggaan Mayumbo Barangay Mayumbo mantutupakan lare mangga Early in the morning. kalaranan nyo mat at baka gawon tayo'y pulaing ya makapituyaw at sa kaya barangay kapitan ya aya at inabuno ang tula inabuno ang tula kuno sa pangaliw na satay bulas ya itertula da saray constituents to lapod maganat lara kuno constituents to ya kaskasyan mo tira kipapasan da sa kwanto yung hiniram yan sa kwanto 225 times 1,200 equals 270,000 aya kuno at ing saliw ate 270,000 ya binaisto ya naiturla at kabarangayan to iraratay 225 ya kaban na bulas siya sinaluti 1,200 per kaban. At itertula kunod saray kabarangay to agmat ni kuno asumpal ya atay calamity fund na barangay at ang gapuni walay nang comment da posko ya barangay council kwanda saray na idan ya
kabarangay mi at tigdadwaran kilo. Tigda 2 kilo, halos 25 o 2,500 na sa barangay namin. Meron pa na iiwan dito sa barangay hall na bigas. Meron pang pumipila para humingi at binibigyan pa rin. Talaran na nyo, interviewin tayo may barangay kapitan at saya, kasumpalan ni napakabat malalapot saray manangantabay. Orly Navarro sa 88.1 Orly in the morning. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado, Jalaban at paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimaggana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglunsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep.
DJ D88.1 FM Radyo Pangasinan. Aburito. Tayo'y mag-ocho-ocho. Punto Ocho-ocho. Punto uno. Ocho-ocho. Punto uno. Ocho-ocho na mag-ocho-ocho. Punto uno. Ocho-ocho. Punto uno. Ocho-ocho pa. Only in the morning. Timing na timing mo, Engineer Nick. Wala may birthday greetings dyan, magano labat, tagpula na almo, no, nakarto may birthday greetings, sawa. Nila Mila Melendez at ako na almula may greetings mo. At tawagan tini magano si Kapitan Hubin Salayog na barangay Kalmay. Good morning, Kapitan. Good morning, sir. Good morning, Idol. Kumusta ang tipay sitwasyon? Itan barangay tanggano untalan ang gano ang kapoy bagyo basta high tide at nadudulap kayo lanang ditan at barangay mas lalo siguro natan Kapitan Hubin Salayog. On idol dyan, barangay may talagang low kinya tanong talaga darong nalalang di bandad sentro hanggang Ilocano. Tapos aray wa bay na abong may aray kabungan dilap mo kano high tide labat. Pero may agawan bagyo kasi si Luis tan si Maymay talagang dilap halos 95% niya buong Kalmay na dilap hanggang talay. Oho. So pigaray affected families ditan na Kap Hubin. Halos buo idol so kinatan adilap kasi sa may 15 days lawarin uran ta nasabayan ni high tide na 5 to katon dilap yamin natan may agawan bagyo idol. Okay. So wala talay relief operation siya agawa ditan barangayo. Wala la interna LGU ya 1,371 wala ni may remaining than 1,000 plus ya itermiwa natan kana may jad sa may calamity pan may ibabagadan nan pawaylay kwarta ang po ni may kwarta pero siya lanti wala lanti aray kumpanya ya nautangan niya belas katon ang interalay belas imba met saray aram niya council ya kay Bami kasi ararom kasi ang ganon tanan walay kalamidad agara ulad barangay hall paano na nantaan. So agkini non-session tapiano i-deklara yo o dino mangipaway kayo nasa pundo. Actually idol natan in pipos ko kadi secretary ng Sunday man session kami emergency meeting sa Martes and or ayan agaw kasi nan dire-diretso kasi kasawmi na nan bubulog ya bulas tanan papakan na aray bakwis mi nan halos 5 days ya walay bakwis mi 6 days walay bakwis mi Kalmay Ilocano. Ang ilan nyo sa ramay kinay ibakwiyoy? Diyan bakwis diyan Ilocano sir ken 92 families ay 72 families katon 100 plus iraman tapos diyan simbahan wala mo so 32 families tapos diyan Kalmay Elementary School wala mo so 32 families mo. So evacuation darama Ilocano jala diskulaan. Jala diskulaan sir. Pinapakan mi raman sir. No ken wala kami man almusal ug pandem pero no minsan may wala ba sa nago kasi kasaw kumutla kasi ang ganan tanan mo evacuate sir. Alis ara meron yung totoo ibandak pero ara council no minsan nga pura pero mujara mo manibara maluto pero alayon amin niya kompletong council so kay bagay maniba. Unta klaranti mi tutulong manrereklamo ni. On sir, umanso nagagawa sir. O kasi wala ipupusto ya sa kwanto ta sinagyola kuno idan na respeto mangipapaway kay kwarta ta ay bukur sa opisyal kanto. Dapat man sir man tupa ni Jed Barangay tupa tantoy treasurer no wala employment kwarta kasi siya nga pun talaga employment kwarta ang tinggal. Oh, pero linuon tayo wala lay imbunog na syudad malapod di SWD. On sir on.
Mga pigaran na family so na idan tumanoy. Ama interda sir 1,371. Ama maikin son 1 son 2 hanggang dyan talay sir. O so kimulang tan. Andi natan interda may 3 4 5 6 interda natan ni agaw. Iterda may kaaruman. So, di ba mga 2,500 ya pamilya so apektado ditan? Alos man sir almost. Oh. 2,000 kan. So, amay relief house to house ba man o kada sakit pamilya ba man? Household sir, household. Household, okay. Now, okay, ang ipaway ka natan o ang aliw ka natan na bulas ay may para barangay. Amay para barangay sir, 225 yasa ako. So sinali mi, inrepak mi man yadway agaw, piano, na intermediate. Totoo kasi hirap na bilay na to, nanangkuha so pambibilay na rin kabandaan ko, kanyan siya ginaba so paraan para makalibelas, kami na nandito rin kwarta, piano walay na intermediate ka barangay, may hirap na bilay. So amay 225 yasakon bulas, ya sinaliyo kwanyo, supay makin nakimanay, sarili niya pundo ni o inutang mo ni? Inutang ko naman sir sa tinatugtog ko yung treasurer no pigaray budget na calamity fund may mga to siya 300,000 katon pero sa mga tayo upo man taga-ara upo man katon ang itilak kami pero sa ito sir ang po ni employment kwarta ang tinggal in baga to lang ba siya ng treasurer barangay treasurer na unya sa budget katon sa ginawag nagpa-estimate na bulas na 225 basako na bayari presyo to uman sa ginawa mi sir. So aman natan ni bunog laman so bulas ya nalapod sa may 225 ya kaban. On sir, ni bunog mila sir doy ago min bunog yan. Kalmay Ilocano, kalmay Pangasinan yan talay. Ni bunog la pero ang kini akapan withdraw na satay budget yo para calamity fund. Ang gapo ni sir ta kitulong sa may amiga bayaran mi later na bagyo. So natan supposed to be may emergency meeting yo tapiano ipawayo tay kwarta. On si katitakelan ko natan sir kay imba si Carla ng kagawad Nelson di treasurer. Pero natan walay ipos ko sa amin secretary mi ng Sunday night na man meeting kami lang tinatan piano napantungtungan tay budget. Kaso wala lay sakay ng pataner ya wala ko mapacheck up ko natan. Oho. Pero may sakay may kagawad mo balot at umbaba na lang Facebook. Yang kapenta to ni. Yang ipaway kilay kwarta pero bukor mo singa mo ipapatani ng barangay council. At nga po ni employment kwarta sir tapos ang tanan kin mo ang tanan barangay kagawad mi si kagawad Nelson ang tato kagawad Blaze yan tada. Tan si kagawad Oliver. Okay, kasi siyempre sir, deliver tayo balas tinatawag kumiran. Tadaan ng dami balas, wala namin. Si Oliver Busa. On sir. So no ang tadara may kagawad mo, amis sa kaya man rireklamong kagawad si rin, aga uulad tan, aga may meeting, agtan tinagagawa. Agad ya ula sir, siyempre may salito ko no, may inikal na may kiking to katon kit. Pero lukit anang nang kula dyan, aga pa dyan lanang lumensa kasi wajak po kasi nanang ko isisosyon na barangay. Ulatan ang kapuka. No, ngano dilap sir, ulag dyan barangay, ngano kaya mambubutan sa ibaba siya arito to, mambuta kayo piano kay man sakit kangko. Ang ngano man sakit, tapos na si kayo kaya man sasakit kangko. Talaga mo. Sige, eleksyon la, kapita, eleksyon la. So, gagawin ko so trabaho dyan barangay misal, ang ngano pa siya kayo dyan kamay sir, amay lasiminto natan. Okay. Project pundoy barangay. Project na barangay ta na may simentadong dalan project na barangay. On dako sir pagawamilan pathway tapos walang umiiter ng mayor na kadakin pagawami may taytay kanto. Tinaon mo yung mga iter si mayor. Araratan aramay kayan Jatsicho si Babagam aliwan sa may main road ta may main road ando kay man eh. Naganayarin budget ay barangay man sir. So amang project na DPWH to Congressman Gina de Venecia or si Congressman Top. Wala mas internet mayor dyan, may work 5 million niya ginawa na ay last March labat sir, demand ko lay party sentro kasi dalap yan lang demand. Pero sa gabi ko ibaga, amay main road malapod tan ang gaban umpaway Karaol project National Government through Congressman de Venecia. Aman ay Gina. Pero si Top kaunala.
Amay sir, so gagawin na natin, may bypass road, ginawa na tapos sa may Taytay, na-start na mula, ni natin, phase 2 na natin. Wala pisto natan. So naani sa barangay ula. So ako ay development no nasumpal natin Taytay. On sir, on sir. Pero wala nira mo singa irereklamo daram kinditan pigiri nga po. Wala mo dyan, may ingkin ng pigil sir, pero may si kami, inikalmi lang tayo, pabumbong ko lang, siyempre, dati mababoy mo, pero para kami mababoy mi, ang milala ko, kundi para may walay handaan, kwanto, tapos nukian, kato natin, pagkal ko lang kasi nababay nga na mo, kasi totoo, ya, sakya na barangay captain, tapos mababoy katon, inikal ko lang, ikulungan ni. Hindi sa ragtupatan, tawalad programa ng gobyerno mo tiraratan, hog dispersal project, goat dispersal project, basta labat aga makapa-apekto ad abig laman. Sir, pero may kulan to kasi may kulungan may, di ba, kababay dyan sa may abay nabong kasi wala rin apo da katon. Siya lang ang decide na ikalan lang. Kung ito reklamo daw siya ang bangat satay kula ay daungan na balutoy. Wala rin kinditan. Wala mo dyan baboy sir, pero kinla ng alos every week na rin magpapatay natin uuputon na wala. Okay. So, okay labat ta niya, Ken, project, basta labat malinis, tan aga maka-apekto od antay mo lakasin, umaminsan, aratay kulang na singa pasensya o wala rin inggit, kunto, wa? Sir. Nalankin man, panabili na Pilipino, walang talaga man. Okay. Kumusta mo? So, kinitaloy, may daungan, baka disgrasya mo? Hindi sir, bali-bali lang. Walang pagawa dyan, may waiting shed ya, bali-bali. Kinaraw ko ipundotod ka ni Mayor. May Taytay, may Taytay Paulabtan at Ilocano. Kinawa lang sir, impasimintok lang sir, bali-bali. Dating kawayan natin, sementado lang. Sa irereklamo danita niya, Ken. Sa ipanrereklamo ang dalana, nga may singa, wala anumalyan nagagawa eh. Ay, sir, gano chicken da sir, alos, kwartay barangay sir, chicken da, nga po ilalam kong tinggal ditan. Ibaba si karaan, ako gabay tanagawan ng pambibilay ko kangko. Kasi, ni barangay official sir, ang tada, sa pambibilay may okay mo. Tapos natan, 5 ba na kapitan, paano para tutuwalan para sa sarili. Okay. Sige. Thank you very much, Kap. Ang kula ito po't may another issues na personal laman. Sige po sir, thank you po. Okay. God bless po. Kumusta mo alag kayo ng kagawad Lucky 9? Ay, sige sir, thank you po. Sige po, kakarating. Sige. Kakarating sir. Thank you very much. Ingat po, God bless. Si Kapitan Hubin na Salayog na Barangay Kalmay, agdimanaya ko no ang ipaway na pundo at samay sa kayo matya kagawad to, si kagawad Lucky 9 at babati ko sentula at titiraan tula ditan at may social media pa na maglay na Facebook account to niya. Early in the morning. Good morning at kinan Jojo Erpe ditan at Santa Barbara. Tan grand opening manaya natin grand opening na Casa Matutina. Ditan at kulaay Clean Fuel Gas Station Rosario La Union. Expand lalamat na sa business si Jerry Austria. Congratulations at kinanamigon Jerry Austria na Casa Matutina. Aya may Matutinas at Divinesia Highway. Aya may Divinesia Highway. Sana may Matutinas Diman at Tundaligan area. Early in the morning. Kumusta mo't lamanaya si paring Sandy Lorica. May amigon malat ng amigon Joey Daroy. Good morning at kinan Moises. Security guard mat kuno ditan at Brickyard Grill. Ditan at Tubong. Greetings malalapod kinan ex kagawad Paing Daroy. Walay session, ag kayo natin na session. Walay nagawan meeting, ag kayo natin na meeting.
Pero manrireklamo kayo sara tay Facebook account nyo at social media. Nako. Don Ramon Bautista Senior na R1MC tan ditan ada manawag respectively untan mat at kinan Don Ramon Bautista Jr. na Rotary Club of Dagupan is President. Len Coronel. Good morning at kinan Len Coronel ng Karuman Manaya agawa su OBP. Nakakartula walad sama sa kaya cellphone ko. Kung nahalamay details to. Say, magano lang bungat. Tertilaray greetings. Talaran na nyo la su programa na RJ Jimenez ya likna ay balay. Okay, good morning kinan Leo Rosario, si Deli Norsagaray, Irenyo Velasquez, JJ Gamboa, si Celia Morante Vic Soriano, si Colonel Vic Soriano, yeah, okay, good morning. Si Joan Robosa, si Romulo Espinosa, si Cathy Andaya, si Mila Melendez, igregrito si Alpa Santos na happy birthday. Si Professor Edel Abalos, kwanto at ingat at sari kabaluyan, danom ninsin siya, sutatakutan tayo, baka undulap ni, no unapaulay kailugan tayo, lautla at saray taluran dam at man-release la. Okay. Ditan ad area yo ang kapungot sumasyado na problema ditan ad mangin. Tuwali house to house distribution na relief ditan. Ay dadauluan ng Kapitan Benedict Kayabyab. Si Mark Darrell Barrientos sa kanto, the flood won't stop till we learn to vote right. Yun na nga eh. We have the government we deserve. Sabi nga nila, nadadamay tayo na matitino. Armando Segundo, si Edmar Soles, Ati Cha, ditan ada palapad Sampabian, si Milet, ditan ad Arellano, ari pamilya Rio Perio tan Olpindo. Personal appear para mabango at di malilimutan sa butuhan, kaya sa alam na malaking pamilya, doon lahat ang stab ng relief. Ay, nako, siyempre, eleksyon la, singer la. May ingan, so manggagaway supplemental feeding, umpapaway lara natan, mararo lara saray constituents da. Si Carlo Gracias, si Carlito Bandong, Fernando Doria, happy 53rd birthday, kinan Fernando Dudong Doria, greetings, malala po at kinan Fernando Doria. Okay. Early in the morning. Nick Noc Tolentino, Ma'am Chenky Alagadan, Renato Villano, si paring Noel Lomboy, kumusta ka la? Singer lalamot so birthday. Si Belma Munar, agak makabintay ta sa idita at labat ang po internet me lapod laos PLDT kanto. Pero aka-monitor ka balat ha. Christian Ramos, good morning. Si Jonas Cruz na habig laman at nabaloy Konsihal Jonas Cruz ditan at mga tarum ay sana aramay litsun mo at unanurja at istasyon. Si Jorge Siralde, si Edwin Tikman, i-shout out to Ray Makalakal, Mampaagos, Mampaagor na ayop, tan inatoy Jada Kanal, Turaya, si Kagawad Ricardo Calderon, biribisi alamat, ada pangkalap na sari basura at sayang kapusan, si Paulo Ozon, Annabel Bugayong, Len Coronel, J.R. Mamaril,
si Jojo Bauson, Engineer Felix Kakang Siapno, sa ikwanan engineer si Jojo Bauson, Askasyan Kumay Sakoy BHW, Ja Lapud Say Dulap, singa aga makasabid abong balot makalagpas. Kasi mo tawa, agto ka nalingaw. Ita na BHW. Good morning at kayo ng Kapitan Justin Espino na Barangay Poblacion S, Bautista, Pangasinan. Si Agustin Perez, ako la masyadon basa ni Ratay message mo, pero watang kaad sa Sacramento, California. Si Kuyang Noli Corrales, watang mat at Dali City, California. Single life flight to my amigo Kuyang, ulatan at Dali City. Kanyan i-endorse na ka si Kato, piano walay mangi-guide mo at si Kato ditan at Dali City. Siguro no 28 so Yakarto ditan. Si Kagawad Rostico Solomon, Kapitan Willie Salayog, naray Barangay Council ditan at Barangay Tambak. Si amigo Giovanni Mangonon Maxisoles, si Madam Dena Pereira Kaskasan mo ditan at Bacayao Sur, siyempre si Roland de Guzman, si Sophia Mamaril, si Jolene Santipolo, si Cesar Patani. Ang kapulay malaw niya oras, talaran na nyo la. So, programan Likna ay Baloy na Kuya RJ Jimenez. Good morning mo at kinan Teacher Yeng. Kaibak at technical side engineer El Presidente Nixon Dakal. At itarwi pa so maabig galugay mo't manayo at kino Mr. and Mrs. Nado Bangsal na kanawalan Bimaloy. Maabig ya kabuasan, manalwar tayo namin sa amigo yo, your one and only in the morning, mangibabagay, Diyos tiyag nginaapo. Ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Dame yung Hawak mo ang beat. Son, ang puta-putang Iran impormasyon. Aya, so number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito. Mantrabaho tila. Alas 8 la. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Oh yeah! Pogo Chico, let's go! Sa Pogo Chico, feel the vibe now. Tayo nang gumalaw, come alive now. May bagong sigla, we can feel it. The good times flow, can't conceal it. Kapsay si Samson, angat sa lahat. Kasama mo